Tafita o bila ha sa tsofetse modimo ya go ena re batla go nkagele temple le Tafita re modimo ke a rata fela ka gore ke fedile ke tsofetse ke tla laela morawa ka gore a o haele temple.
Dumela fela tsotlhe di lokile. Ha o dumela ho nna o keke wa shwa le o ka shwa tsa tsoga. Ke nna o na le a mpona. Yilezi zindaba engantshela zona ngazo Ke nna o na le a mpona. yimi ngiyabona Ke ka moo ka je gore re morena o tsogile. Re bolela dikuku. Ha re tsebe ba batho. Amen. Ho ba le Jesu le wa maloba e sa le ene le ka